Ahoy! Volam sa Andy. Ako sa Mash. Hello! My name is Andy. How are you? Let's talk about the Slovak language. Slovenský jazyk. Slovak is a West Slavic language of the Indo-European family, specifically within the Balto-Slavic branch and the Czech-Slovak subgroup, and it is the official language of Slovakia, where it is native to the Slovak people. It is spoken by about 5 to 6 million native speakers, with an additional roughly 2 million second language speakers. Slovak is closely related to Czech, and is mutually intelligible to a significant degree, though it has its own standardized grammar, pronunciation, and vocabulary. The language uses the Latin alphabet with diacritics and has a phonetic spelling system, meaning words are generally pronounced as they are written. As a language of Central Europe, Slovak reflects the region's history and culture, serving as an important marker of national identity and everyday communication in Slovakia. Slovakia is a landlocked country in Central Europe, bordered by the Czech Republic, Austria, Hungary, Poland, and Ukraine, with a strategic location that has shaped its history and cultural diversity. Its capital, Bratislava, sits along the Danube River, near the borders with Austria and Hungary, making it one of the few capitals in the world close to two other countries. Slovakia is known for its varied landscapes, from fertile lowlands to rugged mountains, especially the Carpathian Range and the High Tatras, which are popular for hiking and winter sports. The country has a rich historical heritage, reflected in its many castles, medieval towns, wooden churches, and UNESCO World Heritage Sites. Slovakia has a developed, high-income economy, uses the euro as its currency, and is a member of the European Union and NATO. Despite modernization, it maintains strong traditions in folk music, dance, language, and regional customs, giving it a distinct cultural identity within Europe. The Slovak people are a West Slavic ethnic group native to Slovakia in Central Europe, with a culture shaped by centuries of interactions with neighboring peoples such as Hungarians, Czechs, Germans, and Poles. Slovak culture is strongly rooted in rural traditions, folklore, and family life, with a rich heritage of music, dance, costumes, and oral storytelling that varies by region. Traditional elements like folk embroidery, wooden architecture, shepherd culture, and instruments such as the fujara reflect a close connection to nature and mountain life. The Slovak language and national identity became especially important during periods of foreign rule, strengthening cultural unity. Today, Slovaks maintain a blend of modern European lifestyles while preserving traditional festivals, cuisine like brinzové halušky, and vibrant folk customs that remain an important part of national identity. In the next part, let's listen to the beautiful sounds of their language. The Universal Declaration of Human Rights. Všetci ľudia sa rodia slobodní a rovní v dôstojnosti a právach. Sú obdarení rozumom a svedomím a majú navzájom konať v duchu bratstva. Numbers 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Greetings and phrases. Vitajte. Ahoj. Čau. Dobré ráno. Dobrý deň. Dobrý večer. Dobrú noc. Ako sa máš? Mám sa dobre. A ty? Dlho sme sa nevideli. Ako sa voláš? Volám sa. Odkiaľ ste? Som zo Slovenska. Rád vás poznávam. Hovoríte po slovensky? Áno. Nie. Ďakujem. Rado sa stalo. Rozumiem. Nerozumiem. Prepáčte. S dovolením. Prepáč. Prosím. Vocabulary. Ja, ty, on, ona, ono, my, vy, oni, oni, toto, tamto, tu, tam, rodina, otec, matka, detko, babka, dieťa, brat, sestra, syn, dcéra, ľudia, muž, žena, priateľ, učiteľ, žiak,
telo, oko, ucho, nos, ústa, zub, hlava, vlas, tvár, ruka, noha, pes, mačka, sviňa, zviera, kráva, ovca, kôň, myš, kura, vták, ryba, kvet, tráva, strom, list, ovocie, čučorietka, farba, červená, modrá, žltá, zelená, biela, čierna, meno, deň, noc, pondelok, utorok, streda, štvrtok, piatok, sobota, nedeľa, týždeň, čas, hodina, mesiac, rok, slnko, mesiac, hviezdy, oheň, voda, vzduch, zem, nebo, more, hora, les, hora, ľavá, pravá, stred, a, ak, pretože, starý, nový, mladý, pekný, škaredý, dobrý, zlý, šťastný, smutný. Sample text. Vetrík a slnce sa škriepili, každý z nich tvrdiac, že je silnejší. Keď v tom zazreli prichádzať pútnika, zavinutého do kožucha. Dohodli sa, že ktokoľvek prinúti pútnika vyzliesť si kožuch, bude pokladaný za najsilnejšieho. Na to začal vietor duť celou svojou silou, no čím viac dul, tým viac si pútnik utesňoval kožuch. Až napokon sa vietor prestal snažiť. V tom sa slnce rozžiarilo a po chvíli si pútnik, zahriaty, sňal zo seba kožuch. A tak severný vietor musel uznať, že slnce je z nich dvoch silnejšie. Bola jedna matka a mala dve dievky. Jednu vlastnú a druhú pastorkyňu. Svoju veľmi rada mala, ale na pastorkyňu ani hľadieť nemohla. A to iba preto, že Maruška bola krajšia ako jej holena. Maruška ale nevedela o svojej kráse. Nuž nemohla si ani pomyslieť, prečo mater čelo zmraští, kedykoľvek pozrie na ňu. Myslela si, že je azda macoche v dačom nie po vôli. Nuž kým holena iba fintila a strojila sa, po izbe si povoľkovala, alebo po dvore presúšala, alebo po ulici vytračala sa, dotiaľ ona v dome všetko riadila. Upratúvala, varila, prala, šila, priadla, tkala, trávu nosila, krávy dojila, všetku robotu robila. A iba čo ju macocha za to každý deň kliala a hrešila. Nič neplatilo, že trpela ako tá trpielka. Bolo s ňou zo dňa na deň horšie. A to hľadte, že zase iba preto jedno, že Maruška stávala sa zo dňa na deň krajšou a holena škaredčou. The Lord's Prayer. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen.